Chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi. Haino hai mathe, yapha bai. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yapri no songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. Nugwi bo nukya hai norok ta wngdi, khwnawi bo khwnaya hai norok ta wngdi, khani takhuk song. Nini takhukni langma arima ta pokdi, nwng khe mungsa phano wngla hwnwi ta chongdi, takhuk bukhuk song. Kaisa susuk imang chini, abono paithak chini, abo choba chwng jotoni. Tiprasa wngma bai tini thwi kwlaio chini khani, kaisa imang chwng jotoni. Greater Tipraland, chini nangsukmani le. Greater Tipraland, jotoni imangni le. Thwi nangkhe thwi rwnai, lama nangkhe lama rwnai, khugo thaisano khunai. Greater Tipraland, chini nangsukmani le. Baba chwng gasi maya, sati moti lengwi maya, omono karwi mungsa nangya. Greater Tipraland, jotoni imangni le. Chobani bagwi thansa khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yapri no songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang, Greater Tipraland, chini nangsukmani le. Greater Tipraland. Hello, hello. Uklokni, uklok phaisingni joto takhurokno, uklok phaising. Joto, joto. Chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi. Haino hai mathe, yapha bai. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yapri no songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. koktwma nugwi tongnai norokno se belai no paiphlaiya hambai ma rwo. Naidi, chwng miya nukha, chini 12 Takarjala Assembly Constituency o BJP ni Yuba Morcha ni twi kaisa bike rally khaijakmani. And a jaga o borokni kaisa no borokni kok silchamani tongo. Borom gwnang MLA chini 12 Takarjala ni MLA chini Sir Biswajit Koloi o jaga o kuno samung khaiya ba kuno mungsa khaiya, aboni bai twrwk twrwk borok amtwi khe borok kok silchamani twiwi tei borokni je bwskango je program tongmani abo to thik ase, gonotontro ni bisingtwi program tongwi no mano, abo no doubt. Kintu chwng tini obono sana naio, borok je miya kok silchamani abono chwng reply nani tini tong, bono tini phunukna naio, borok je sao 12 Takarjala o kwrwikha, borok kwrwikha. Naidi, ang tini oro sana thanglak borok hai miya. Chini bike 1000 kakha, gari 35 40 ta kakha, ang o kok sana thangya. Joto chini electronics media tongo, norok naidi ani ukologo norokno phunukdi, bwswk bike tong, bwswk gari tong, abo ang mention khaina thanglak. Because chwng amhai jumla baji rajniti khaiwi Tiprasano thokainani bagwi chwng khaiya oro. And for the first time, Tripura ni itihas o laibuma 72 bosor 12 Takarjala Assembly Constituency o aswk MLA mankha, minister mankha 2018 o borokni chongjak BJP IPFT ni chongjak minister mankha, hani montri, ha sanai hwnwi hani montri mankha, rwkha, tam khaijakha, thaisa kok Takarjala Assembly kokni bagwi tini sabo kok sakha. Chwng tini proman, abo ang Suraj Debbarma tini oro bachai saya phano ang jotono norok jotono sai mano. Tini assembly kwthar nogo chini Honorable MLA Biswajit Koloi sir, bo tini Jompuijala ni kaisa kaisa bebakno kok sai tongo. DWS ni twi nwngnani hoite, Jompuijala sub divisional hospital nani hoite, Jompuijala college nani hoite, sub judicial magistrate hoite, bebakni twi kok sai tongo. But sorkar samni yago, BJP ni yago sorkar. Chwngba opposition party, chwngba opposition ni sorkar se. Kintu borok party tongwi borok tini phunugwi tongo, Biswajit Koloi kunu khaiya. MLA twi Bidhan Sabha kok sai tongo. Sadi nini babu, nini nwphano sadi hai se, nini nwpha Manik hospital nango, sub divisional college nango, Soro university sadi hai se. Chini MLA to saino tongo. Aboni twi norok je miya borokno jumla khaina thangmani, abo lukurok kunu din phano poito thangya, bisas khaiya. Chwng sai mano, chini bubagrani muktwi, tini bo chini khao kwlaimani, chwng tabuk abono muitu mankho hai se. Norok jotono thangwi nukha na, 2 din swkang, Manancha Nibas, tini o thai, je tabuk ang bachai kok sai tongo, o thaino hai se, chwng puila Tipra Mothani 2021 o bike rally chengmani jaga o thaino hai se, abono bai chwng chini lukurokno tai waisa chwng muituni mangpili khai o thaini simi chwng chengjak phiro hai se. And borok miya tai kaisa tam kok sa, bwskangni Lok Sabha chongbari o lukurok phunuknai hino. Chwng norok hai bosor bosor campaign khainani nangya. Chini khao no agini campaign habwi thangkha. Chwng just bubagrani one live video swnango hai se. Chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur kaisa live video tongmano khai rwkha hwnkhe, chwng sabono support khainai hwnkhe, chwng campaign khaiwi no easily chwng vote paimano hai se. Aswk khe Tiprasa rok tabuk thansa wngwi tongo. Tini ang sanani muchungo jara jara BJP ni koyekjon rok sabo tei chini Takarjala ni BJP ni neta Nirmal. Ang tini Nirmal no sanani muchungo, Nirmal ki neta da na contractor da? Bo swkang clear khaikhe tong hai se. Bo ki contractor khai tong na netagiri da khai tong? Abono swkang clear khai di hai se. Netagiri bo khainani muchungo, contractor bo khainani muchungo. Ako bo sao hai se, dophano mwthangnai po. Are, aro belai lachima singsa kok. Tini ang sanani muchungo BJP rokno. BJP ni ideology tamo tong Tiprasano mwthangnani bagwi? Ano kaisa no sari hai se. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Abo da Tipra Mothani bubagrani naharmung, Tiprasano constitutional solution rwnani bagwi, permanent solution rwnani bagwi chwng fight khai tongo. BJP Jonojati Morcha, Tiprasani hamkraini bagwi tamo tong sadi, ideology kaisa sadi. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas, akongno ta sadi hai se. Tomono sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka vishwas hwnkhe tini dino chini borok brung brung bwtharjagwi tongo. Jaga para o jephru forensic university ni mungwi jaga sekjagwi tongo, montang sekjagwi tongo, tangwi kok thaisa kok saliya, tangwi kok tini thaisa kok saliya, ang tini swnani muchung hai se. Tomungno norokni ideology thik tong hwnkhe tini oro tongnai lukurok Tipra Motha khaiglak kamo, tini BJP thangkamo hai se. Tini Tipra Mothani ideology, Tiprasano permanent solution ni bagwi chwng swmai tangwi ongkhorjak bubagrani netrite, aboni bagwi tini lukurok bisas khai tongo. Abo mani ang kaje ma sor tini electronic media ni bwskang twi. Jara jara bor sao joining program, joining program. A norokni balti ni twi no gola lukhlainani, gola ni twi no taisa jogot lukhlainani, jog ni twi no bottle dalani abo bondo khaidi hai se. Norok jesman sadi lukurok bisas khaimaya. Karon norok jumla, jumla baji norokni abo swrwngmung. Boro boro nok. Chwng tini omo tabuk thai wngkha, omo kha Ramdor BD Bazar. Oroni simi chwng thanai Khumulwng, Khumulwngni pore chwng thanai Farm Bazar, Farm Bazar ni pore Takarjala, Takarjala ni pore phainai last o Jompuijala o. Lok Sabha abo to 12 Takarjala no kobja khainai abo ya. Lok Sabha seat hwnkhe chini Tripura rajyo kwnwi se Purbo ason, Poschim ason. Hwnkhe 12 Takarjala simi no kaisa kobja khainai je Lok Sabha pass wng thanai abo ya. Chini mo Poschim seat kwlaio, je Takarjala constituency area khe Poschim seat. Poschim seat to must be borokni majority hai se. Tripura rajyo duita seat ni bisingo obono lorai wngnai Tipra Motha tei BJP. Tai kuno kwrwi. CPM tongwi mano, symbol hisabwi tongwi mano. Onyo party Congress tongwi mano, bongni symbol hisabwi tongwi mano. Tamkhe sudu o jaga pradhan protidwondwi hwnkha khe birodhi hwnkha khe chwng Tipra Mothano busungwi bachanai bongni hai se. 12 Takarjala no simi target khainai rajniti khaikha abo wngla hai se. Sara Tripura rajyo no target khai se rajniti ma khainai national party hwnkha khe. Hwnkhe tar mane no borok 12 Takarjala ni Tipra Mothano harinani. Imang phano ta nukthung hai se. 12 Takarjala ni Tipra Mothano harinani abo imang phano ta nukthung. Hwnkhe ta kaisa omoni sathe sathe ma sanai, miya phuruni kaisa news channel, Swrangchati Somobona aro nukmani je 12 Takarjala ni MLA, ha, 12 Takarjala ni MLA khe Tipra Mothani MLA ta, kuno samung khaya, development samung khaya hinwi nai. Ang oro sana naima khe mo se, Tipra Mothani MLA khe birodhi ni MLA hai se. Birodhi ni MLA rok joto sombhob je mansak, assembly ni session rogo kok tisai tongo hai se. 12 Takarjala ni bisingo tamo nang? ADC area o chwng tamo tamo khaikhe nang? Tamo khe development khainai? 12 Takarjala o naidi college nango, koto rokom kisu nangwi tongo. Hwnkhe abo to MLA khaimaya bwle. Je nangmani abono no assembly o kok tisai rwo. Hwnkhe tabuk je development khaina khe BJP ni bwkhak twi khaina nango, je sorkar tong bo se khaina nang bwle. MLA to je bini mansak bo khlai tongo. Poriborton khaina khe to sorkar se khaina nango, jara government je power tongnai bo se khaina nango. Hwnkhe MLA to tam tam khaina nango, omono se sorkar no, assembly o muitu khlai rwo, Bidhan Sabha o muitu khlai rwo, omai khai nango hinwi nai. O jaga je kok tisajak tongo je develop khaya. MLA develop khainani bagwi chaitok tongo hai se. Develop sab khainai, government ma khainai hai se, jara government. Hwnkhe tai kaisa ang khnamani mo hai se, abo bo jotoi kubui se miya, bwskango 8 tarik. Hai khe khna phano wngmano, chini to 8 tarik. He, 8 tarik wngla chini. 8 tarik, 8 tarik. He, bwskango 8 tarik o chini gathering tong tong twi. Bahai khe o jaga BJP ni gathering tong man. Ani khe abo se question mark hai se, abo se proshno kao hai se. O jaga ni jara police prosason tongnai rok bahai khe bongno permission rwi mankha. Jai hok, abo bongni bisingtwi borok bahai khe bwsatwi peace khaiman, chwng joto sombhob chwng chini borokno chwng peace khainai, control o tonai, tamo hwnkhe bongni bwkhaktwi kunu gondogol wngnani chesta na to chini bwkhaktwi wngya hai se. Tomungno borokni bwkhaktwi gondogol wngnani srishti khainani chesta nai tongo hwnkhe aboni uklogo chwng backup ni bagwi chwng ready tongo hai se. Sinimung kisa sa. Debbarma, ang YTF ni khoroksa sodosyo. Bo Media rokno tini, 7 tarik February 2024. Chwng tini kaisa chini sikla rok bai ringjak kaisa awareness campaign eba tei awareness bike rally. Chwng tini oro bike rally chengnai chini Ramdo School playground ni simi thangwi chwng end up khainai chini Jompui Girls playground o. Tini chini joto 12 Takarjala Assembly Constituency ni youth rok jotono phaijak. Chwng jotono, tamoni hinkhe chwng khna 8 tarik February 2024 chwng chini kaisa siklarokni kuthumung panda tongo chini Takarjala Lampra hatio. Oboni bagwi chwng tini kaisa awareness tei awaimung khaina bagwi chwng tini o bike rally khlailaio. Joto chini siklarok tini approximately more than 150 bike phaijak tini. Chwng chini 12ta ni bisingo no chwng chini bike rally start khaijaknai. Rally target biyang biyang? Starting point hwnkhe chwng wngkha Ramdo School Playground, Biddi Bazar ni simi chengnai. Oboni pore chwng thangnai Ishormati thangwi Khumte thangnai. Khumte ni simi yang Khumulwng thangnai. Khumulwng ni pore Ratanpur. Ratanpur ni pore chwng yang Takarjala, Takarjala twi khe phaiwi chwng Jompui Girls Playground end up khainai. Kisa kisa lukurok. Obo jotono swrai swrai khe sai mano, o swkango chwng 5 tarik February o chini Malanchom ni bus o chini kaisa foundation day songchajakha. Aphuru chini bubagra kaham clearly sakha hai se. Chwng chini je manthai, chini je sokthai, chini je demand, one kaisa naharmung Greater Tipraland, oboni chwng kati ya, abo kono yani sajak. Obo tei rukulokna obono koina muchung kunu confuse wngna kwrwi. Kuno bwkha khengnani kwrwi, chini bubagra takbo jan pran rwui chini bagwi samung khai tongo, omo nok jotono saimano hai se. Chini bubagrani bisingtwi chwng kaisa phiyokjakmung mannai, bubagra bade tei kebo chwngno phiyok maya hinwi o jotono puito tongna nangnai hai se. Bharat. Obo to jotono clearly ang sana muchugo, joto saibo mano hai se. Chini age rogo chwng chini MLA rok, je chwng representative MLA rok chongwi rohormani oborok Bidhan Sabha bomo hai kok sa saya chwng nukya. Tabuk khe chwng social media ni bwkhaktwi jotono sai tong, chini opposition ni je party rok, chini Tipra Motha party je opposition party tongnai, tam kisa kok sai tong, jotono nugwi tong hai se, saibo mano hai se. Hingke oro tei confuse wngna bo kwrwi hai se. Chini MLA kaham kheno sai tongo, srai srai Bidhan Sabha kok tisai sai tongo, je Roman script no twibo kok sai tongo, tai chini je Greater Tipraland twibo kok sai tongo, joto kisu development ni twibo kok sai tongo. Hingke ang o BJP rokno swngna muchugo je opposition o tongwi aswk tongnai da development khainai, na je sorkar tongnai da development khainai, o borok saiman thai hai se. Ere ere kok sakhe nwng ba kaham khe saiman nango, sabo development khainai, sabo development khaiya. Chini MLA chai tongwi tong development khainani. Daily no yang thango, yang phai joto bisio thangwi no swngwi naimano hai se chini MLA bwswk chai tongwi tong development khainani. To phano state government chwngno kunu naisikya eba chini je MLA proposal rwmano kunu khnaya. Oboni bagwi development kisa shortage wngwi tongna, obo state government no se chwng pressure thai hai se.